Tala Fou se whaapoponga fo ile nei le tautua le radio Samoa na Tala Fou mai Ausetalia. O le whaamatu mai se whaamanatu mai le matanga luenga le soifua maloloina i New South Wales e winga i le misela ina ua whaamaonia le tau fiato se pepe se whalemai le tu i sisifo o sini wa fia i le whaamai. Whai mai o le pepe la i tititele le mawhaina whaisa tui pui pui ai whaato amalanga mai le tu i saute i se sae o Asia le olo pepe si te le misela. Wai mai fō mai, e ono yeini au ngai nisi sa yei le wharamai Blacktown i le emergency mai le tau le iwa le tae au le toru le fiafi o le aspirai le taluai, mai au na sa iri se whautuanga mai le fō mai pe ai yeini aunga. E maasani o nei loa aunga i le mai o le fitu i le sefulu waluaso, talu ono feso o tai ma se tasi ua fia. Wha mana tu mai le soifua maloloina o lo awa noa le whai o tui pui pui, e pui pui a mai ai mai le misela. Na sui mo mole lo ia le li leo le o tu ia le fasio tio se uru ngari tama i sini, ai na te le ita uina sa o i leo le vaengo i eitino maririu o na ia li ia to lua. O le li leo Bo Lama Condon, na ia whaeloa i leo sue o tino maririu o Luke Davis ma Jesse Baird, o lo i se whale lata i Pangonia i le Southern Turbulence. O sa tala noa ia Bo i leo mai le whalpui se water o lo tau fiai, a lo whaewa perso su enga i le so, ma o longo i na fo i a ingo i la ua maririu le whamtaranga na tamai o le nei su enga. E to ono ali mai Victoria le wafita wa ina le modia i le so, i le tau mawhai au mai whaasol tu la fono si kaleti matapaa e miliona i le atunu, a whai mai pea ma le 15 miliona se tupe mawai. Whai mai leo le to ono uma lea au mau melpone, ma o ise i eiso tanga i ainga mai sasa e tuta tonu o loo a fia i sori ngā tu la fono te tele i Ausetalia po crime families. Wa po eina i la tau i le mai o le sifulua no masina, o le suenga na whai e ngāre rua whatasei leo, ma le Border Force, ma ua whetau ina fo i onisio i la tau wa po eina e whai ngā ruenga i tūlanga le lei i company la oloa, ma ua ati li whai ngō fia i ona whaatino a la tau fuafuanga. O se whailoa inga leo matu stala i se teimio le so o le amawai nisi whamtala ngā tili o le nei mata upu. Wa maliu se tene tala vau i se whaalablawe tau ta avale i se mga ala mao tua o New South Wales ma ua mori aile ave ta avale nā fia. Whai mai le 7 News, o le tene tite se fururima tau sanga o se pāsese le ta avale na malanga atuai i lunga o Wera Greek Road i Wiwa, ma na le mawhaino tau whiawhira ave ta avale vale ailo ma le ta avale po le fitu fast fururima po le kuata i le valu i le po na po. Na tong fitia paramedics le tene titi le vaenga le tupoi le whaalawe peitai i le ima whaio na lawe ina ma maliua i lava. Wa ta ua iei ma le talavou tama se fitu tau sanga sa iei fo i le ta avale i lea taimi ave atu fo i le whanemai mo tong fitinga. O se ri e fast food pātau sanga ua mōria i leo i le whaalawe ua fuafua tūla i le whaamasinonga i se aso le masina fou. Ma le tala murimuli o leo ua whaamaunia mai e leo nisi whaamatalanga e winga le tamai ta ina mawalo na tino maliu se matawhanga i le Coast i le tae awa na nafi. O sia tangata whai mai e le vau le 5 leono tau sanga le matua, sa tau mawhai iang i a ngā ruenga la vea i lifesavers i le matawhanga pe i ta i le imanuia. O le matawhanga leo Main Beach o se tasi o no fuanga eilo a tele e tangata, e whai mai e talton wina na malemo, ma o li pote leo i le so o ta wai, e le o mawhaino whaelo mailo na ingoe le teminei, a lo whai e pere su e ngā leo. O li pote foi o le whaa i leo tangata maririu mai le sami i le whai tū leo Ausetalia i to tonu o le iwa aso taluai. O lo whai a pere su enga a walapta i mai foi leo ia i la tau fia anga i le sami mo ta elenga i a whae tete i a masila foi tūranga tau le puinga a o iai i whai ngā malolonga e mai se foi o le whaongaina o aso malolo monisi. Tala ia le video Samoa mo le nei foi aso mai Ausetalia, pasoi fuia.